Aaron yn gyntaf. Braf bod nôl gyda'r sgwad, gyda'r garfan? Ie, mae'n dda i fod yn ôl. Fi wedi mwynhau a gobeithio fi'n gallu cyfrannu i'r tîm dydd Wener a dydd Llun. Ers yr Euros, mae wedi bod yn rhyw fath o stop-start i ti o ran chwarae gemau yn yr Eidal. Sut ti'n teimlo rwan o ran dy ffitrwydd ti wedi bod yn ymarfer yma yn ystod yr wythnos? Ie, fi'n teimlo'n dda. Fi wedi ymarfer am cwpl o diwrnodau nawr. So, ie, fi'n methu aros am y gem dydd Wener. A mae'n just neis i fod yn ôl gyda gyd o'r bechgyn. Mae'n lle dda i fod. O ti ddim yn y ddwy gêm diwethaf oedden ni ennill yn Belarus, siomedig falle ddim yn curo Estonia, felly mae hwn yn gêm fawr nos Wener yn Prague, yn dydi? Ie, mae'n mynd i fod yn gêm anodd. Mae nhw'n tîm da gyda chwaraewyr dda. Mae'n ail yn erbyn drydydd, felly ie, mae ddim yn fod yn haws, ond ni'n edrych ymlaen i chwarae o blaen y wal goch eto. Ac yn ola, ti wedi bod yn gapten o blaen, tro cyntaf ti'n ifanc iawn, ond ti wedi bod yn gapten bob un o hyn. Ti'n gapten eto pen wythnos yma. Siw fod ti'n falch yn prawd iawn o hynny? Ie, fi'n pob amser yn prawd iawn i chwarae Cymru a i fod yn gapten. Mae hwnna jyst yn gwneud yn dipyn bach mwy special. Felly, ie, fi'n methu aros am dydd Wener a gobeithio fod yn canlyniad dda i mynd gyda fe.